Governu ezonera Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, no membru sira. Ezonerasaun Prezidente no membru Autoridade RAEOA ne'e ho efeitu hahú iha loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Enkontru Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu nian tolu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Projetu rezolusaun governu tolu ne'e mak atu disolve Komisaun Ezekutiva ho hanoin atu estabelese Zona Ekonómika Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno, ZEEDOA, ho efeitu iha loron 31 fulan Agostu ne'e. Aleinde ne'e, ezonera Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato no membru Autoridade RAEOA ho efeitu hahú iha loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Governu mós nomeia estrutura provizóriu foun ida hodi garante kontinuidade administrasaun nian hahú iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Lembra fali katak iha fulan Janeiru tinan 2024, governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru nomeia Rogério Tiago Lobato hanesan Prezidente Autoridade RAEOA ba mandatu tinan 5, ho misaun prinsipál atu superviziona atividade desentralizasaun lokál iha RAEOA. Iha tempu ne'ebá aprova mós rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba kria Komisaun Ezekutiva hodi haree ba estabelesimentu Zona Ekonómika Dezenvolvimentu Espesiál ida iha Oekusi. No Konsellu Ministru mós nomeia João Mendes Gonçalves hanesan koordenadór komisaun ho nia vise na'in-rua. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.